Talofa Samoa, maimoa mai le polokalame faapitoa o lau palota o lou leo. O le a faailoa ai faamatalaga aloaia i le resitalaina o tagata Samoa mo le faiga palota Samoa o le 2026. Tele mataupu e faatatau i le resitala, e pei o Tulafono o le Resitala, pepa e manaomia e faatino ai lau resitala, faatonino o le resitala i Samoa ma atunuu mamao. O le a faaalia i lenei polokalame i vaiaso taitasi. O le a faaalia lenei polokalame i luga o le Facebook page a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, le YouTube channel a le WT Media Samoa. E taua tele lenei polokalame mo lou silafia i faamatalaga sao aua le faatinoina o lau aiatatau i le Faiga Palota Samoa i le 2026. O lau palota, o lou leo. Your vote is your voice. Aua ne i e misia.